Swrang sal diporo khungsa Eeco malkhung Julaibari ni Kakulia bridge gana o lama pherwi thangwi kuthugo kwlaiwi thangmani bai sago dukho mankha Eeco malkhungni driver no khobwi khorokdok lukurok. Logi logi no sago dukho manai lukurokno Julaibari sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Borokni bisingo khoroknwini sak belai hamyani bangwi khoroksano Santir Bazar Hospital tei khoroksano rohorjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Haino hai swrang sal diporo kirima singcha kaisa lahar patimungo thwimrajak khorokdok lukurok. Logi logi no sago dukhu manai lukurokno Julaibari sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Borokni bisingo khoroknwini sak belai hamyani bagwi khoroksano Santir Bazar Hospital tei khoroksano rohorjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Koktwmao saimanjakha swrang sal diporo Julaibari ni simi Santir Bazar bwkhak thangnai khungsa Eeco malkhung Julaibari ni Kakulia bridge gana o lama pherwi thangwi kuthugo kwlaiwi thangmani bai wngkha kaisa lahar patimung. Obo bai sago dukhu mankha Eeco malkhungni driver no khobwi khorokdok lukurok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Julaibari fire service ni adongrok. Oboni yagulo logi logi no sago dukhu manai lukurokno Julaibari sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. এটি করতে আছে, করতে না, আমি মাথা ব্যথা করছি। আর যেখান থেকে, মানে, চারজন বাইরে আছেনি? সবাই বাইরে আছেনি? যে চারজন আছিল, তারা বাইরে আছেনি? হ্যাঁ? ড্রাইভারও বাইরে আছে। গাড়ির ড্রাইভাররা আছেনি? ড্রাইভার আছে। যথারীতি আমরার কন্ট্রোল রুমে খবর গেছে, কাকুলিয়া ব্রিজের পুরা একটা ইকো মারুতি ভ্যান অ্যাক্সিডেন্টাল হয়েছে আর কি। এখান থেকে আমরা ইনজিওর পার্সন পাইছে ছয়জন, এর মধ্যে মোটামুটি দুইজন সিরিয়াস, একজন মেয়ে লোক, একজন পুরুষ। মোটামুটি চারজন মোটামুটি ভালোই আছে। তারারে কি রেফার টেফার করে? ও, রেফার রেফার তো ডাক্তারবাবু জানবো এটি। আচ্ছা, আচ্ছা। কোন জায়গা থেকে পাইছেন আপনারা? আমরা এই তো কাকুলিয়া ব্রিজ। কি নাম আপনার? আমার অরুণ কুমার ত্রিপুরা। Borokni bisingo khoroknwini sak belai hamyani bagwi khoroksano Santir Bazar Hospital tei khoroksano rohorjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Total পাঁচজন। এখন কি রেফার? হ্যাঁ, দুইজন রেফার হইছে, একজন দেবাশিস দে, 37 বছর, তাকে রেফার হইছে, আর একজন হলো এই স্মৃতি বসু, দুইজন রেফার। কোন জায়গাতে রেফার হইছে? রেফার হইছে দুইজনেই, একজন উদয়পুর আর একজন শান্তিরবাজার ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল। আর যারা বাকিরা? বাকিরা মোটামুটি স্টেবল আছে, এখানে ট্রিটমেন্ট হচ্ছে। কি নাম আপনার? ডক্টর সুমন পাটোয়ারি। Santir Bazar ni simi Bikrom ni kokthum, Chini Khorang.